Lokal. Ginondawayan dagiti atleta manipod Mariano Marcos State University ilibre apukis sa nga idijaya ti Mariano Marcos State University Alumni Association. Inbatad ni Mr. Bismarck Kidan, former alumni regent, tinasao nga asosasyon at daray tinaayat ti panagpuspuso na nga nang ipaay ti pinansyal manipod mutlaang iti Alumni Association. Kunana, gaputa saan unay adakkel kandidat na panunutan da amang ijaya latan na iti libre apukis para kanay ti student athlete nga makipagpaset ken makibinalubal iti Squawan when State College Universities Athletic Association iti intero nga rehiyon nga agdama nga agad adal iti MMSU. Inay ni Kidang nang rugi di Kalman Pebrero 17 kan agnudo inton Pebrero 19 ti libre nga serbisyo para kanay ti estudyante tapno mas presentable dagitoy nga makiayam kan mangirepresentar ti nasao nga universidad. Coordination ti Mariano Marcos State University dagiti mapan makiskwa ket adama dagiti sponsors tay mga alumni yon dati may isa nga kabsat tay nga nagbakasyon nagdapo jay California ni Madam Amy Santa Maria nangted namin iti kantidad ninayunan ni Vice Mayor Bumanglag ken ni Councilor Minet. So, ito mi para kadigiti mapamakiskwa gapot hamot unay nga nakadaadakkel na panuno mi ilibrete lata amin tipukis dagito yan tapno nagugwapo da nga mapan makilaban na ko nami iso nga datata free haircut amin nga athletes nga kayat na iti nagpapukis tapno nagugwapo da mo lang nga mapan dumayo kadati isko ada libre February 17 to 19 ijay Sebastian's Barbershop may isa kadigiti negosyo tayo. Para iti IFM News sa Idol Bernadette Toledo, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Maraming salamat.